perjalanan jalan provinsi ya, nanti kita rekam di jalan provinsi. Dari rekaman.